Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sayyidi Asy'abul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra. Lan wis dawuh sapa Sy'abul Qadir Al-Jailani qaddasallahu muga-muga nujakake sapa Allah sirru ing rahasia dawe wal wajibu maka wajib alal insani ing atase pira-pira manusa ya tolong golek ya nglakoni utawi netepi hayatil qalb uripe maring ati al-ukhrawiyyi sing kanggo sangu maring akhire urip ya akhirat min ahli talqini saking wong kang ahli nalqin fid dunya ing dunya qabla fautil waqti sadurunge tekane maring waktu tegese pejah. Dadi wong talqin pikir niku para ulama sepakat wajib sebab termasuk sunnatun nabawi lelakone Kanjeng Nabi. Sedangkan ningali saka oleh sebab penalkinan niki pengertiane sing dipun ajari utawi sing ditalkin niku rawi. Dados ruh yang menjadikan kesan di dalam Al-Quran wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja masa pati-pati mati kejaba mati sing netepi agama Islam. Nah, karena wong agama Islam menyangkut tauhid sebab rukune kunen gangsal sing nomor 1 ngucap syahadat nakseni lan nekataken langkah sesembahan liya kejawi namung Allah. Ya. Jadi pengertian oleh wajib mau sebab supaya manusia duwe keyakinan utawi enten imane. Sebab tanpa ditalkin itu tidak mungkin, kalau toh mungkin itu jarang sekali. Kecuali orang-orang niki penjelasannya tiang-tiang sing pun tekun perjalanan uripe nggo mudi berjuang bersiapkan semua unsur-unsur yang menjadikan penyakit hati. Kowe memang anak unsur niku teman. Kayak oleh Kanjeng Nabi mikiraken kehidupan semenjak muda niku tentang kejadian-kejadian di lingkungan beliau nang kota Mekah sing jenenge wong sing tindakan sudah lebih dari kemanusiaan. Wong saat kehidupan sedaya niku dipun sebat zaman jahiliyah. Kebodohane maring ati sampai wong duwe anak wadon mawon pada lelakone mereka itu dibunuh sebab tidak ada gunanya, tidak ada manfaat di dalam kehidupan. Maka duwe anak wadon pateni, tapi duwe anak lanang gondo. Peristiwa kejadian proses diangkat Kanjeng Nabi sebagai Rasul itulah untuk merubah
merubah kehidupan masyarakat yang sudah melanda, tegese sudah menjadikan kebiasaan, sehingga tidak sembarangan orang-orang yang mampu untuk memberikan semacam ini kecuali kehendak Allah sendiri. Ya, kehendak Allah yang itu wujud sing dipun sebat ngutus Kanjeng Nabi sebagai rasul yang dipercaya untuk merubah kehidupan masyarakat atau manusia. Dan itu sebab apa? Membahayakan. Jadi tiji wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sebab maksud ya secara syariat diutus supaya mendadakkan masyarakat tolas asik, kesejahteraan, ketenangan, kenyamanan hidup. Ya rahmatan itu kan makna syariat utawi lahiriah. Orang yang lahiriahnya kerukunan, ketenangan, seluruhnya itu diharapkan manusia itu semacam itu dengan penjelasan yang dibawa misinya Kanjeng Nabi. Nah, sehingga prinsip dari sedaya simpun karepaken Kanjeng Nabi lan Allah supaya manusia itu menjadikan yang baik, syaratnya siji winihe kudu tauhid. Nah, niku cara digambarkan intine kaya niku. Nah, sehingga wajib wong mau talqin kowe kaya nang Qur'ane wala tamutuna. Sehingga sebelum mati, sehingga ketika hidup di dunia itu harus orang yang dilandasi kepada keyakinan, yaitu tauhid. Jadi berlaku betul menulis mati dan selama manusia ada niku dikarepaken wala tamutuna. Jadi artinya orang itu hidup, semenjak itulah dia lahir, ciptakan manusia yang begitu kehidupan yang baik. Sehingga proses penanaman kalimat tauhid kalau muncul ya sebagaimana yang dilaksanakan oleh Rasul, ya penalkinan, sebab enten dawuh Kanjeng Nabi lakinu mautakum. Nah, jadi nek wong nalika urip tanpa tauhid niku disebut maut. Sehingga untuk manusia menghendaki seorang yang ingin memiliki keyakinan harus diisi hakikatnya sing Allah. Ini syariat proses memang kewenangan unsur yang dimiliki oleh Allah. Cara untuk memberikan petunjuk itu secara umum manusia itu diberikan pendidikan. Ya. Tegese perlu dididik, sing dididik roe, sebab aktivitas manusia pada hakikat kuncinya roh. Apa artinya manusia? Bentuknya, tapi mau langkah roe. Nah, sehingga dengan dawuh Kanjeng Syekh Lawahu fal wajibu 'alal insani talabu hayatil qalbil ukhrawiyyi. Sehingga diutus Kanjeng Nabi sebagai orang yang ditugasi untuk memberikan penalkinan. Liane langkah proses. Nah, sebab apa? Sing koyo niku nek kula panjenengan ningali sejarah karek asbabun nuzul, sebab temurune Al-Qur'an niku ra anyar teka. Begitu Kanjeng Nabi diutus pada saat beliau umur 40 tahun. Mereka sama-sama mengucapkan kalimat syahadat, amantu billah ya Rasul. Kula niki yakin. Niku jare orang atau tiyang sing matur dhateng Kanjeng Nabi. Sudah dianggap dia itu seorang yang beriman. Ini realitas sing wonten perjalanan manusia. Niki memang enten maksud pangeran kaya kenapa orang sing mbiyen kudu kaya kowe Kanjeng Nabi diperintah benalke. Temula memerlukan proses perjalanan.
Apa orang ngerti? Sengaja itu ada rahasia. Jadi nyatanya tidak semudah gambaran teorinya. Wis anggermone iman ya wis boten. Sebab kalau syariat fisik utawi lahiriah, dawuh sing ngene oleh kula panjenengan mukminun, teman-teman panentuk kebahagiaan kesenangan orang beriman. Ya wis enten dawuh kaya niku gampang, bilmen ya syahadat to. Berlaku saat itu. Wong syahadat sing nolak ya anak. Ini suatu saat memang perbedaan dilengkapi dengan mukjizat berkembang. Oh iya benar. Sehingga berjalan yang terakhir proses perjalanan keyakinan sampai mereka merasakan ada perbedaan. Wujudnya, wow, idza jaa nasrullahi wal fath ra'aitan yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Niki ayat nek kula panjenengan pahami secara rohaniah. Niku proses dari pertama susah orang suruh syahadat. Tapi nyatanya suatu saat Allah mengaturakan berita kabar sehingga waktu niku wong mlebu syahadat mlebu Islam hukum tutup. Berarti saat begitu penolakan kangelan, tapi suatu saat juga begitu tekamangsang waktu proses tauhid niku susah iman. Sampai selama beliau itu diancam nyawanya setiap detik. Berarti ambilin teman. Tapi suatu saat proses itu terjadi hal-hal yang menakjubkan. Idza jaa yang nalikane wis teka nasrullah pitulunge Allah. Nah, itu saja proses itu atas pertolongan Allah, bukan syariatnya Rasul dalam pengertian mati-matian. Nyatane ngislamna pamane bisa. Jadi itu supaya dikemas dalam pikiran itu apa sih rahasianya? Oh, jadi bener waktu Gusti Allah gawe menungsa, malaikat nglendengi. Lah Gusti angger panjenengan damel menungsa pada gawe ribut. Paten-patenan truk pun ampuna. Nebab apa malaikat juga memahami hal itu. Niki sejarah manusia ngerti film, Masya Allah ya, anak lucunya, anak getune. Iya, jadi prosesnya memerlukan. Kalau begitu saat itu orang sudah berbondong-bondong sebab oh iya jelas bener. Oh iya niko, sehingga pertolongan Allah dibuka pintu hati mereka mengucapkan dengan kesadaran amantu billah, kalau iman mari Allah. Niko, berjalannya waktu, Kanjeng Nabi proses kehidupan saat itu memang seizin Allah untuk beliau pindah hijrah ke Madinah. Justru lain ayat niki dikritisi. Oh ya niku, wong Islam waktu niku Masya Allah Mekah banjir sampai kejadian apa saja proses kehidupan tercatat dalam Al-Quran itu nyatanya semacam itu. Ning apa? Anak pekeling jebule samono rame mau mlebu Islam nyata syahadat jebule barang nang Madinah dikoreksi ana wong sing ora kaya ngaku iman tapi jero ilang iman. Berarti enggak kalau panjenengan rausaken kehidupan manusia tentang akidah. Wah, niku Kanjeng Nabi boten ngraosaken ya wis tak terima. Niki nek kula panjenengan pahami apa sebab orang harus takin. Niki intinya penjelasannya ada sing ngoten. Sebab proses keyakinan tidak semudah seperti apa yang tersirat di dalam surat An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Teka pitulunge Allah apa? Idza jaa nasrullah
niku teka pitulunge Allah fi dinillah ing dalam tepi agama. Artinya orang tertarik pada Kanjeng Nabi tentang masalah akidah. Wis tinggal kabeh keyakinan-keyakinan mereka sampai orang-orang Yahudi suatu saat tertarik padahal sudah dia agamanya Yahudi bukan jahiliyah lagi. Artinya wong kafir kitabi. Orang ngandel Kanjeng Nabi tapi ngandel maring Allah. Mung orang ngandel Kanjeng Nabi Rasul. Nah, niki sing kaya niku tertarik juga. Oh ya wis kaya bener. Nabi Ibrahim, Nabi Nenyong jebule bener. Yen kok ana akhir zaman ana siji wong sing kepilih baru. Begitu juga dalam kitab Injil yang diterangkan oleh Allah dalam misinya Nabi Isa. Nanti ada zaman, akhir zaman, ada berita semacam itu. Baru mereka orang Nasara yang masuk, orang Yahudi yang si wong jahiliyah dewek ya si masuk pirang-pirang. Ayat niku. Jadi sing disembah wong Mekah asline mayoritas niku uzalata. Ayat niku uzalata niku mayoritas. Niku sing koyo niku mau perjuangan Kanjeng Nabi dilengkapi dengan apapun yang Allah berikan pada beliau, nyatanya memerlukan suatu proses. Nah, sehingga dengan demikian perjuangan agama itu ada urusan yang dimaksud prinsip, yaitu tentang Islam apa yang sangat prinsip, keyakinan, akidah. Nah, mulai memperjuangkan akidah itu prosesnya lama. Sehingga untuk menjadikan seorang yang menjadikan kuat akidahnya itu tidak segampang seperti teorinya. Nyatanya realitas wonten. Begitu masa beliau mendapat tugas prinsip setelah pengakuan iman, Allah perintah apa? Simpun sebat sholat. Nah, sembahyang niku boten pertama diperintah, sing pertama diperintah niku iman. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Teknis untuk meyakinkan manusia itu beriman aja bacaannya pada bijaksana. Orang terus baca pengarane Allah bismi rabbik. Jenenge pangeranmu, siapa pangerane? Boten langsung Allah. Alladzi khalaqal insan. Berarti bahasanya itu sangat politis, sangat makna yang dalam. Kenapa orang langsung diperintah ngomong oleh Allah ya? Nek ningali bahasane Quran itu hebatnya teman. Ya, pangerane dudu disebut namanya, ya, boten. Qul huwallah niku boten surat Al-Ikhlas niku keri. Sing pertama yang penggongan ngamari Gusti Allah ora arane, ora ismul dzati. Sebab anggar spontan begitu ditinjau dari segi bahasa diplomasinya Kanjeng Nabi susah untuk dipatahkan. Dipatahkan jawabnya ada sing ngomong sih bahwa ini apa pada para bokeh. Debat mana anggar sing gawe bokeh kon metune bocah kepengin lanang metune wadon. Berarti lemah kekuasaan. Lemah apapun dengan dalih tidak bisa. Selain Allah tidak ada. Proses awit janin sampai 40 hari 3 kali sampai nang jero ning kandhutan. Masa manusia pan keprimen yen ora ana sing gawe luwih apa. Wong nang jero bernyawa, bayi kuwi kan nyawane anak. Wira-wiri digondol primen nambok aneh. Wong urip sih mulai 40 dina pentelu kan Allah ngirimna roh. Jadi kan manusia hidup nang jroning wetengan berarti butuh ambekan urip. Benukan dirapeti nang gedung sesek buruk bae 5 niki kecuali kekuasaan Allah secara akal niki susah dipikir. Nah,
Sehingga proses semacam itu naluri sebagai manusia tadi, Kanjeng Nabi memberikan perintah kepada masyarakat teknisnya dari Allah ilmune. Wes mantep baru. Nah, gun nglakoni salat kaya niku peristiwa suruh salat tidak seperti perintah yang lain atau wahyu yang lain. Zakat ya ora, wong iman ya ora, apa wujudnya Kanjeng Nabi langsung diaturi sowan madhep waktu beliau Mi'raj. Sebab kaitannya orang untuk berlakukan sholat wujud meyakini maring Allah, dibuktikan pekerjaan. Wujud meyakini Allah yang ada itu yang disembah selain tidak adanya Allah. Cara prakteknya niku nganggo sholat. Sing sholat niku wujud pernyataan sebagai orang yang beriman. Nah, teknis syariat sing diwujudna kaya niku oleh beda karo Rasul sadurunge. Yen Nasrani Nabi Isa ora kaya kita, sholat ya wali takbiratul ihram nang jongkeng ana sujud ana rukuk dan sebagainya. Jadi sembahyangnya orang Kristen ora kaya kita. Sama-sama istilahnya sembahyang, mung cara yang berbeda. Gerakannya, ucapannya apapun, kesimpulan praktek untuk mewujudkan keyakinan. Mulanya mesti dibacakan ketika orang sholat menuduh nasi disembah siapa niku nang sholat. Pembukaan ketika membaca takbiratul ihram itu rukun, tidak boleh ditinggal. Berarti apa? Dia nyewanakan ketundukan pasrahnya maring Allah. Allah Maha Besar. Niku karepe ngoten. Lah realisasi wong sembahyang tutup putar-putar menyang lenggae niku tok gerakan yang ngawet boten. Dia itu sedang sowan menghadap niku praktek menghadap teknis secara pekerjaan yang dilakukan dalam Islam lain dengan agama yang lain. Sehingga pertama disampaikan dia berjumpa, syaratnya harus mereka harus mengucapkan takbir. Allahu Akbar. Itu mengucapkan ucapan takbiratul ihram salah satu unsur wajib di dalam ibadah sholat. Jadi ucapan itu liyane lagana. Berarti merupakan suatu pengenalan yang dia maksud untuk sowan roe mari Allah. Ya wis kaya kowe dheweke kudu sadar. Sing koyo niku mboten kaya gambaran agama liya. Ya, sebab dia sudah mengucapkan wujudnya ikrar maring Gusti Allah sing Maha Besar. Nah, ngolah ngaliye bacaane dan sebagainya ada maksud. Kaya niku coba panjenengan waktu panjenengan rampung maca Fatihah suratan rukuk Allahu Akbar, bacaan dalam rukuk beda lah. Bangun dari rukuk sami Allahu liman hamidah, ada bacaan sebab harus tumanina. Sebab dia sedang menghadap pada Allah. Wa tumanina akhlak. Akhlak. Tumanina itu menunjukkan perbuatan kerendahan diri. Sehingga jangan saenake. Tumanina itu antara lain satu hal rukun di dalam sholat. Sami Allahu liman hamidah. Ruku berdiri mboten kenging menyek. Sehingga ketika tumanina dia tenang membacakan Sami'allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd, baru turun Allahu Akbar. Lah niki selama dia dari i'tidal masuk ke sujud, proses orang sedang matur mertamu wis kalau gambar pendekatan. Sing disuwani Allah, cara kula sowan maring bupati apa maring sapa. Itu perjalanan
Lungguhe ya sing apik umpama kita nemone wong sing lebih dihormati. Niku gambaran kaya niku. Lah niki wong lagi madhep paring Allah ini wajah itu. Ya niku. Jadi enten seorang menafsirkan dia ketika sholat sedang berdialog, sedang cerita omong-omongan. Kaya niku dia tuh omong-omongan karo Gusti Allah. Wis doa kita wajib membaca suratul Fatihah. Niki nek kula panjenengan pahami bahasa rohani, wong sembahyang nuduhaken lagi bicara karo Allah. Sing ora kenatipun tolak. Nah, isi ketika dia nyowanaken soal kalian Allah wujude bahasane wau pun diatur. Dene Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi, mulane ora kena dirubah. Terjemahan ya ora oleh. Pun macane surat Fatihah balik wong lagi ngendikan karo Gusti Allah. Sawise maos Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Pembukaan wau sing pian wong salat diaturke. Kelawan nyebut piro-piro asmane Allah zat kang welas asih. Asmane Allah Bismillah kelawan nyebut asmane siapa? Allah. Ayane itu Ar-Rahman sing sifate Allah niku welas asih, Ar-Rahim niku welas asih Allah tanpa pilih bulu. Ya. Welas asih Allah mari menungsa ya nang dunya, ya welas asih Allah nang akhirat. Niku kabeh Ar-Rahman karo Ar-Rahim sing dipun miliki dening Allah Subhanahu wa taala. Matur kaya niku Allah mendengarkan. Ayat niku barang wis rampung suratul Fatihah menyampaikan pembukaan maksud tujuannya beliau atau mereka manusia menghadap pada Allah niku. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekabehane puji iku Gusti Allah. Alhamdulillah itu sekabehane puji. Lillahi kadhe Allah. Apapun pujian itu milik Allah. Alhamdulillahirabbil alamin sing ratoni mengerani sing muatur memiliki alam. Wah, ketika orang membaca surat ayat yang kedua alhamdulillahirabbil alamin ruhnya sudah matur marang Allah mboten enten sing nguasai malih kejawi namung Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagi alam sejagat yang kita lihat teori menurut ilmu alam, lintang, srengenge, bulan, bumi, segala kepenjenengan nunggang motor mabur. Kowe deleng ngisor berarti nyawar bumi. Luya domane bentuke bumi berarti nang tengahe ngawang-awang cara wong Tegal. Iki bumi nang awang-awang. Angger ditelem nang kene pun masa gilir rata. Mboten. Kaya niku bulat ya niku sing dipun pahami teorine kenapa sih ya begitu bumi kaya kowe dedep ora malik ora apa wis kaya kowe segara banyune nempel dimluntrah manusia ngarang bisa ya